Hmoob me koom loj tuaj ua kev. Puas pob tim qhov nkhaus kiag puag tid los. No. Yuav muab tso li no xwb uas hais ntawm ib ob puas yim tuaj tsib rau leej no xwb uas tsis ua cas. Peb mam li ua rau kuv yog nas yub puas tos ho, yog ua sua sua ho no yog tas mas tsib puas tos ho, yog saum no yog li khav, ob yog saum no yog uas tas mas tsib puas tos, peb cov no yog cov uas ua ke na, thaim li no rau peb tsoom phooj ywg hauv ntiaj teb saib. Peb los ua thawj coj ces peb yog tus ua ntej li no mas pej xeem thiaj li tsa peb os. Yog hais tias peb nyob tom qab ces pej xeem ua ntej ces lawv tsis tsa. Hnub no kuv yog nas yub, lawv cov no yog xov mus tsib puas tos tej ces peb ua ces qhov no tom hab me koom mas ntshe yuav siv ntawm uas ib tav su, tab sis mas tsis ua cas, peb sawv daws ua kom laib rau txoj kev kom txhob ntsuag ntsuag tej no, ua qhuav tas li thiab nplawm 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 tej tsheb tshuab, peb muab ua kom zoo zoo rau lawv tsis ua los peb ua rau xwb los lawv tau zoo ya los peb kuj tau zoo ya hab. Hais li no rau peb ib tsoom phooj ywg tag nrho hnub no, peb muab thaim li no rau peb ib tsoom phooj ywg nyob hauv teb chaws tag nrho hauv lub qab ntuj tias kom peb nyob tog twg los peb sib pab ua li no. Nej yuav tos kom ib zaug no lawv tuaj tas ces lawv yuav tsis tuaj lawm, lawv kuj muaj muaj dag num ces peb pab no tsis muaj dag num ua ces peb ua xwb los tsis ua cas. Peb ua los cas tsis yog ua txhua hnub ho, peb ua peb li 10 hnub peb nyuam qhuav ua ib hnub xwb ces tsis ua cas na. Tham rau peb tau paub, qhov no lawm tod ib chim yuav muab thaim rau tom uas ntug me koom rau nej saib, fab ib yam ib yam li no li ces peb yuav muab tso li no lawm. Hais li no rau sawv daws, no, pob nplua dhau, pob, tam tseeb tam tseeb rov qab daum mus, thaim laib kuv ua no. Yawm nais yob nplees ko taw. Peb txoj kev mas fab, tsheb tuaj los nyuaj. Muab me koom loj mas sib koom siab, tag nrho ib zog tuaj sib pab ua, sib pom peb yawm no xwb. Yawm ua, kuv ho los thaim yawm ib tas. Yawm no yog yawm ua Xov Cos, yawm lub tsho txaij tom no yog Xov Cos. Yawm thaim lawm tsis pom yawm tshwm ces peb ho thaim yawm ib tas. Yawm tab tom sib zog los mus muab lub nam tsheb kaus ntxhw, muab ua kaus pov nram qab ke, mus ris xam hlo li. Sam sim muab kaus ntxhw coj los ntiv cov khaub no. Yuav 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 pov khawv tas tas, qaum tes to tas. Yuav tiag lawm ntawm uas hav nkhaus, ntawm hav nkhaus ces tshuav me ntsis cov qhaus ntawm no xwb ces tej zaum uas peb yuav mus lawm tom uas cov hav tauj uas puag hav Yij Txooj teb tom uas kev nkhaus ntawd lawm tod, peb yuav luaj ntawd lawm tod. Tam sim no tshuav qhov no lawm tom me koom ib txhia muaj plaub tsib yawm xwb lawv coj khwj ces lawv luaj hauv plawv kev lawm. Peb pab no ces peb hais tias cia peb txo saum tsag kev kom txhob ntsuag kev zoo li no no na. Es muab thaim li no, peb twb txiav pob tom qhov nkhaus tod los txog ntawm no ces peb xyuas cov uas tam sim no ob yawm uas txo txo no na, peb txiav cov no tag hab ces peb yuav mus lawv qab lawm tod seb cov yawm luaj khwj lawv luaj li cas lawm. Lawv tshuav cov saum tsag no los pab no lawv qab ces peb kam plaub yawm tsib yawm ces peb mam lawv qab peb mus muab xyuas kom tiav rau nram hav Mis Koom hab seb ntawm uas ncau mus pem tej teb lawm ces yog hais tias lawv thiab peb muaj teb ua ke rau qhov twg qhov twg no hab yog muaj ib ob yawm no ces peb yuav mus luaj lawm tim uas lawv hais tsev xoom luas thiab peb yuav mus luaj rau pem uas pas saj tsua hauv dej nce toj ntawd lawm pem thiab. Tham li no rau peb sawv daws tau saib hais tias o, tsag kev mas yog muab txo li os, nqha nrig li peb txo no mas kuj nyuaj kawg nkaus li. Ib yawm ib yawm zuj zus los na, pab uas luaj kev tom roob toj ntxas kawg tuaj mus yog pab no. Cov khwj ces nyob saum tsheb ib txhia, nyob hauv tej av no ib pliag mam li tsom rau nej sawv daws saib. Peb sam sim tuaj noj dib noj qhob noom, lawv ib yawm ib hwj ib hwj naj xooj ntawm tes. Tag nrho peb sawv daws ces cov hnub no tuaj tshuav ib ob leeg hluas xwb, ho cov uas Ib ces txhij zog pheej yog npaum no na. Ntshe kaum tawm leeg los xyov pom twb tsis tshua txog kaum tawm leeg thiab. Peb kuj muab txoj kev luaj tiav rau ntawm ntug dej Mes Koom ntawm no ces ib pliag saum no ces peb yuav muab sib faib luaj lawm tid thiab luaj lawm pem hauv dej na. Ob peb tug mus tid ob peb tug mus pem, peb muab luaj ib nyuag pliag li ib choj moos ntxiv hab ces peb yuav rov qab los mus tsev lawm. Tham no rau peb sawv daws txhob em khib sawv daws xub koom tes hab zoo li pab no hab lwm hnub. Nej cov nej pom peb daim muab video no los hnub nej koom tes hab lawm nej txhob ua li yav tag no, nej txhob auv pliam sawv daws. Nej yuav tsum yog muaj tus hais ces nej yuav tsum pab hab, nej tsis pab ces peb tej kev liaj kev teb no fab dhau lawm los tsis zoo thiab kev ua qhov tas na. Tham no rau peb sawv daws.